بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Къардашларым, бек ажайып хабарны сизге эсгерме сюемен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында болгъан. Анас асгьабадан геле о гьадис. Бир гюн биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан межитде олтуруп турагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة». Гьали сизин къыйырыгъызгъа женнет агьлю адам гележек деп айтып. Асгьабалар бозарып токътагъан, къараса, Мадина агьлю, ансарлардан бириси межитге гирип геле, намаз жувунгъан къайдада. Бая намаз жувунгъан сонг сув да агъызыла туруп бетинден. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дагъы гюнюне къайтарып айта: «Сизге женнет агьлюден бирев гележек», – дей. Къайтарып шо адам. Уьчюнчю гюнюне къайтарып шо адам геле. Сонг Абдуллагь ибну Амр ибну Ас деген асгьаба бек ажайып болуп, не учун шу адам женнетге гирер экен деп айтып, артындан бара муну. Бугъар айта: «Мен атам булан бираз эришип, ант этгенмен, уьйге гирмежек деп айтып, ярай буса сени булан къалайым, сагъа къонакъ болайым», – деп, бугъар тилене. Ай, муну амалларын гёрмеге сюе, билмеге сюе, не учун бу адам женнетге гирежек. Биринчи гече, дей, мен къарадым, дей, башгъа этеген гьеч иши ёкъ эди, дей, тагьажжудлагъа турмады, дей. Эртенг намазгъа ятып, заманында Аллагьны да эсгерип юхлады, дей. Эртенг намазны да къылып, как обычный къайдада, шо яшавун юрютегендей юрютдю, дей. Дагъы гюнюне, шо гюнюне, шолай уьч гюн гече къалгъан бу адам. Сонг бу адам айтгъан: «Мен атам булан эришмеген эдим, мен сени тергеме сюе эдим. Не учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сагъа айтгъан, шу женнет агьлю болажакъсан деп айтып? Расулуллагьны эшитдим, дей, алайгьиссалату вассалам, сени гьакъынгда шолай айтып, шо саялгъа мен сени тергеме сюе эдим, билмеге сюе эдим», – дей. Бу адам айта: «Валлагь, сен гёрген затны мен этип тура эдим, гьеч этеген артыкъ ишим ёкъ», – дей. Бу асгьаба да: «Ёкъ буса ёкъдур», – деп айтып, гетип барагъан заман, бу адам, бу ансар муну токътатып айта: «Мени этеген гьеч ишим ёкъ эди артыкъ сенден къайры, башгъалардан да къайры. Амма тек мен, дей, гече ятагъанда гьеч ил инсангъа ачувум да ёкъ эди ва биревге де мен гюллемей эдим Аллагьу Таала огъар берген бир яхшылыкъгъа», – деп айта. Шо заман шо асгьаба Абдуллагь ибну Амр ибну Ас айта: «Муна гьали англадым мен, дей. Гьали англадым, не учун Аллагьу Таала сени женнетге гийирегенни, шо хасият саялгъа. Ай, биревге де ачувланмай ва биревге де берген яхшылыгъына гюллемей, ачуву чыкъмай». Шо хасият, къардашлар, бизде де болса, иншааллагь, шо бизин женнетге гийиреген хасиятлардыр. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين.